l'hypophyse ou bien la glande pituitaire. هذه la troisième partie, le deuxième chapitre. مازلنا في les transducteurs neuroendocrines. Bon, l'hypophyse, il y a une glande endocrine bien sûr, contrôlée par l'hypothalamus. هايلك وين تكون والاناتومي هذا واش نسحقو من الفوق سي با لا بان لا فيزيولوجي تاعها. L'anatomie, l'embryologie, l'innervation et la vascularisation de l'hypothalamus, de l'hypophyse, chez l'hypothalamus. L'hypophyse est reliée à l'éminence médiane de l'hypothalamus par la tige pituitaire. Je raconte. هذه l'hypophyse وهذه la tige reliée l'hypophyse بالhypothalamus. وهنا كاين l'éminence médiane. Bon, قلنا بلي فيها 3 لوب على حسب ليسبيس. كاين لي سبيس اللي عندهم لوب انترميديير وكاين ما كاش le lobe antérieur ça paratubulaire et lobe intermédiaire. C'est le lobe intermédiaire ou lobe antérieur يعطونا l'adénohypophyse et l'éminence médiane plus la tige pituitaire et l'hypophyse postérieure يعطونا la neurohypophyse. Alors وين راني دوكا نقراو غير على فايس لي مهمين سي با لا بان نقراو كلش باسكو كاين بزاف فايس زياده. L'adénohypophyse est un tissu hétérogène constitué des cellules sécrétant différents hormones parce que l'adénohypophyse فيها plusieurs هي lobe endocrine parce que فيها plusieurs cellules qui sécrètent كل cellule sécrétée tel type d'hormones différents على الأخرى. هذه l'embryologie تاعها من اسمهم chaque origine embryologique تاع هذوما اللوب وحدها. كيما هنايا هذه تاع اللوب posterieur وهذه اللوب antérieur. نشوفوا بلي البوستيريور عندها شغل ابانديس تاع الهيبوثالاموس متشكله منه تجي منه وهذه وحدها لادينو هيبوفيز وحدها والبوست هيبوفيز جايه من الهيبوثالاموس مرتبطه به. هايليك هنا تبان مليح في هذه اي مرتبطه به والاورانج هذه سي لادينو هيبوفيز عندها اوريجين امبريونير وحده. بون هنا ماهيش مكتوبه ما نعرف ليسونسيال انا ندايه في الريزومي نقراوها منه خير. L'origine embryologique de l'hypophyse est mixte. عندنا nerveuse par le diverticule infundibulaire issu du plancher du troisième ventricule. L'origine hypothalamique. قلت لكم appendice sur ديالو تجي من l'hypothalamus. Ou l'endodermique par un diverticule qui s'isole en une poche chez les mammifères. La poche de Rathak, origine stomodiale. هنا واش مكتوب اني كاتبه la post-hypophyse est une structure nerveuse parce que علاش la post-hypophyse هاي الاكزام هذه la post-hypophyse قلنا باللي يجونا لي نورون هذوك الكبار يجيو حتى لي زاكسون تاعها لهنا وهما يسكريتيو لنا دي زورمون ويجيبوهم حتى لهنا. هذه ما فيها ماشي ما فيهاش دي سيلول يسكريتيو دوطخ هرمون هنايا ما كاش ماشي كيما منهم كاين غير لي تيرمينيزون نيرفوز عبيه نقولوا هذه ستركتور نيرفوز ما فيهاش ما فيهاش
دي glandes ولا كاش حاجة واحدة أخرى أبار لي هادوك لي زاكسيون تاع لي سيلول نيرفوز اللي يجيبوا لنا لي زورمون يستوكاو تماك ومن بعد يليبروهم لنا في لا سيركولاسيون سانغين ومنا هذه اون غلاند اندوكرين لادينو ايبوفيز باسكو في هذه سيلول سيكريتريس يسيكريتيو لنا لي زورمون سيلول اندوكرين تماك الوغ وين حبست هنايا La vascularisation de lobe antérieur est double. On a une connexion nerveuse neuron et plexus du système porte hypothalamo-hypophysaire et une plexus secondaire diversant les produits de sécrétion des cellules anti-hypophysaires dans les veines hypophysaire. بون هادي نورمالمون قريناهم عندنا هنايا في لادينو ايبوفيز يجوها دي هادوما اللي اسمهم لي نوايو كور ولا لي اسمهم لي نورو كور ما يقدروش يوصلوا لنا حتى لادينو ايبوفيز با يجيوهم يرتبطوا لنا بان دي كابيلار سانغين باش بان سيستم بليكسوس هنايا سيستم بورت بليكسوس هذا البليكسوس بريمير وهنايا هادوما لي كابيلار سانغين كي يجيبوا لنا لي زورمون ويدوهم لي سيلول اللي راهم هنايا هادوما هذا بليكسوس سكوندير خربشتها كامل مي بون مو مفهومة هذه الهضره تاع بك واش كنت نقول من قبل تاع لا نورو ايبوفيز ني با une glande endocrine complète c'est une partie anatomiquement définie d'un ensemble compartiment comprenant les noyaux supraoptiques et noyaux paraventriculaires de l'hypothalamus. Donc, de cas l'adéno-hypophyse. Les hormones de l'adéno-hypophyse. Bon, les cellules épithéliales de lobe antérieur sont disposées en îlots séparés par des capillaires. Il y a deux types de cellules adéno-hypophysaires. Donc, comme les dessins. Alors, voilà. كيما هادوما كامل شايفينهم هادو كتيبه بلا فايده وهادو ما كنا شفناهم هادوما في ان طابلو حنا درنا كانوا ناقصين هاد لي سيلول هادوما اللي ياثروا عليهم لي زورمون هادوما لي زورمون هيبوثالاميك وهادوما تاع ليبوفيز تاع لادينو هيبوفيز وهادوما اللي ينبيونا لا برودكسيون لا ليبراسيون تاع لي سيلول هادوما كاين جي اش اي اش اي دوبامين اللي ينبيونا لا ليبراسيون تاع السيلول كيما لا برولاكتين اي جي اش اللي هو هرمون دو كرواسونس بون حنا هنا درنا شاك اكس كيما هاديه تاع جي اش ار اش عندنا اكس سوماتوتروب عندنا اكس كورتيكوتروب عندنا اكس تيريوتروب اكس غونادوتروب اكس لاكتوتروب ايماموتروب بون حنا كنت حنوريكم لي سيلول نيرفوز تاع لادينو هيبوفيز لي سيلول ابيثيليال دي هنايا راهم ديسبوزي اون ايلو مكتوبه شيلوم باش نوريكم برك هنايا نعدلو الريزومي حنا قلنا كاين دو تيب كاين لي سيلول اسيدوفيل كولوري اون روج يكونوا كاينين دو تيب منهم سيكريتون جي اش وكاين تاع البي ار ال او بيان ال تي اش تاع لا برولاكتين وعندنا بازوفيل كولوري اون بلو كاين 3 types des cellules كاين 3 types des cellules TSH
تاع تاع الاكس ستيريوتروب LHF FSH gonadotروب والACTH تاع كورتيكوتروب. الوغ هنا ريزومي خير من هذاك بزاف طويل مالغري هنا شويه ماشي مفهوم مي كوما اني نقراه. نبداو بلي سيلول اسيدوفيل. لي سيلول اسيدوفيل قلنا بلي كاين دو تيب les somatotropes GH, les grains de sécrétion très nombreux ont un diamètre très grand, 35 et 40 nanomètres. Bon, des grains très nombreuses. Elles représentent 50% du nombre total des cellules adéno-hypophysaires. سما هنا حاكمين بلاصه بزاف كاين بزاف دي سيلول من هادوما سوماتوتروب في l'adéno-hypophyse. La GHRH et le stress augmentent leur sécrétion. Bien sûr, le GH augmente de croissance les sécrétines في l'adéno-hypophyse. شكون يستيمولي لنا لا sécrétion ديالو سي GHRH ou bien le stress. Et l'inhibition dialogue par GH et H. Mais chez l'inhibition de la sécrétion, l'inhibition de la libération tau, la GH est anabiante, hyperglycémiante et lipotrope. Bon, anabiante va favoriser les productions des protéines. Hyperglycémiante produire les glucides. Lipotrope favorise la jeunesse. La deuxième type des cellules, c'est les cellules lactotropes, mammotropes, APRL ou bien LTH. Les grains très denses, donc des grains très denses à diamètre très grand. Les cellules à des grains les plus grands. هادوما اللي فيهم les grains les كبار كامل. Elles représentent 10 à 20% des cellules adéno-hypophysaires. ماشي كيما هادوما 50 وهنا 20. Augmente en nombre et taille au cours de la grossesse. باينة كل مرة الحامل باش يزادونا باش يكبرونا هادوما واللي يزيد العدد تاعهم تاع لي سيلول لاكتوتروب تاع الحليب. La régulation et leur production, la sérotonine, la catécholamine et GABA stimulent la sécrétion تاعهم. Dopamine inhibe la sécrétion de la prolactine. هو le facteur essentiel à l'inhibition de la prolactine. Les actions physiologiques تاعهم stimulent le développement des glandes mammaires pendant la grossesse, entretient la sécrétion lactée pendant l'allaitement et intervient dans le cycle menstruel. Aïe.